أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد. Лераме бусулба вежарий, лераме бусулба йижарий, таханлера вай дийцар, иншааллаху таала, хир ду АллахӀ Дала къематчу дийнахь шен жоьжахати чу кхоьссина волчу лайне, уггар лахара Ӏазап долчу лайне хаттар дарх, цунах лаьцна цу гондахь дуьйцуш. Сийдолчу Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен сийдолчу хьадисехь дийцина, хӀара хьадис Бухаричо дийцина хьадис ду хӀара, عن أنس بن مالك, Малик кӀант Анасах. عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, сийдолчу Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла дийцина Анас. يقول الله تعالى لأهون أهل النار عذابا يوم القيامة. Къематчу дийнахь АллахӀ Дала шен жоьжахати чохь уггаре дай, уггаре кӀезиг Ӏазап луш волчу стаге хоттур ду аьлла. АллахӀ Дала эр ду, уггаре кӀезиг Ӏазап жоьжахати чохь луш волу стаг хьа а валийна, цуьнга Дала хоттур ду ша. لو أن لك ما في الأرض من شيء أكنت تفتدي به. Уггаре, уггаре дай Ӏазап долуш жоьжахати чохь волу стаг хьа а валийна, мушрик. Делаца накъост веш хилла. Даим жоьжахатехь хир болуш болу мушрикаш бу уьш, царах уггаре кӀезиг дай Ӏазап дерг хьа а валийна, АллахӀ Дала цуьнга эр ду: لو أن لك ما في الأرض من شيء. Оцу лаьтта тӀехь мел долуш долу хӀума хьайн хилча, дерриге а дуьне хьайга дӀаделча, оцу дуьнен чу вахийтча хьо, и дерриг дуьнен тӀехь мел долу хӀума хьайга дӀаделча, أكنت تفتدي به. Цуьнца санна махийна хьайн дегӀ хьаоьцур дарий, яъни, хӀара дерриг дуьнен, масалан, хӀокху дуьнен чу Ӏаш волу стаг, хӀокху дуьнен мел долуш долу хӀума, хӀара дерриг дуьне шега дӀаделча цхьана стаге, хӀара дуьне кху чу мел долу хӀума шега дӀа а делла, и дуьне цу чохь мел долу хӀума Ӏаддуьтур дарий ахь хӀокху Ӏазапах дуьхьа? ХӀан-хӀа, я АллахӀ, и ша мел долу хӀума махийна дерриг ша, шена ца оьшу хӀара аьлла, хьаделча хӀара дерриг дуьне, и Ӏаддитина цунах юхавалар варий? Бохург ду иза. И ша мел долу хӀума хьайна тӀера махийна дӀа а делла, выкуп эр ду-кх вай. Выкуп елла, хьайна тӀера мах дӀа а белла, хӀара жоьжахати хӀокху Ӏазапах хьо хьалхаваккха хьожур варий хьо аьлла, Дала хоттур ду цунна. فيقول, оцу лайно эр ду: نعم يا رب, вара ша, я АллахӀ. И дерриге а дуьне ахь шега хьаделча, и бӀаьрг негӀар ца тухуш ваха кхосса реза хир вара ша. Тахана дуьнен чохь велла цхьа а реза ма вац, туьма вахьа дилла. Эцу шен Ӏазапахь хир ву, хӀокху жоьжахати гӀур ву, хӀара ву, хӀумаш ахь дича аьлча, хӀан-хӀа, реза вац адам. Ша жоьжахати чу вуьгуш валахь, дуьненан хӀума кӀеззиг дерг Ӏадди. Амма хӀара дерриге а дуьне шен доккхаллица цу чу мел долу хӀуманца дӀаделча, Дала боху, и дерриг дуьненан тӀехь долу хӀума хьайга дӀаделча, хӀокху хьайн Ӏазапах хьалхаваккха махийна лур дарий ахь иза аьлла. Далла хаьттича, лур дара ша эр ду оцу мушрико. فيقول, тӀаккха Дала эр ду-кх цуьнга, боху сийдолу Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: أردت منك أهون من هذا. СубхьаналлахӀ. АллахӀа эр ду-кх цуьнга тӀаккха: ша хьоьгара лехнарг цул а кӀезиг хӀума дара хьуна. И дуьне, дуьнен чу мел долу хӀума ша Ӏаддита махийна дала реза ву хьо хӀара хьан Ӏазап дӀадаьлча. СубхьаналлахӀ, АллахӀа боху оцу лайне: цул а кӀезиг долуш долу хӀума дара хьуна ша хьоьгара дуьнен чохь лехнарг. وأنت في صلب آدم, хьо хьайн Адам берех, цуьнан букъехь хьо волчу хенахь дуьйна дӀа, оцу Адам-пайхамар букъехь волуш хьо дуьйна схьа а ша хьоьгара лехнарг цул кӀезиг хӀума дара хьуна. ХӀун дара иза? أن لا تشرك بي شيئا. أن لا تشرك بي شيئا. Шеца ахь цхьанний хӀуманца накъост ца лацар, ахь ширк ца дар, и дара ша хьоьгара лехнарг, и хала а дацара хьуна. И ширк ца дар хала ма дацара. АллахӀ цхьаъ вичахьа волуш вара хьо, хьоьга дуьне ло ца бахара дуьнен чу махийна, хьоьга хьайн мел долу хӀума Ӏаддита а ца бохура Дала хьоьгара лехнарг. АллахӀ цхьанне хӀуманца накъост ца вар. АллахӀ ницкъ ца бекъар цхьаболчара санна, кхаа декъе бен цхьа дакъа хьокхунна бели ах Дела хила бах, хӀан-хӀа ца гӀуллакхаш, хӀо чов хавина кхозлагӀа дакъа. СубхьаналлахӀ, кхаа декъе боькъуш дакъош АллахӀ ницкъ боькъуш. سبحانه، هذا شرك أكبر. Дин чуьра, миллат чуьра аравоккхуш долу къамел ма дуй иза. ХӀунда аьлча АллахӀан ницкъ кхаа декъе бекънарш насараш ма бу, христианаш. Цара ма дина таслис, кхаа декъе бекъна цара. АллахӀ, Джабраил, Ӏийса пайхамар, уьш кхин Дела ву аьлла цара. Делан ницкъ кхаа декъе бекънарш уьш ма бу. Цаьрга тарвелларг хӀун башхо ю? Ла илахӀа иллаллахӀ олу, кхана воьду юха Делан ницкъ кхаа декъе бу. Иза насараш цхьабосса дӀанисло тӀаккха оцу кхетамца. Амма АллахӀ ца цхьанне хӀуманца накъосталла деш дац, ницкъаллехьара, болх тӀебилларгахьара, гӀо даргахьара, гӀо лахаргахьара, вай кӀелхьардаха ялсамане дигархьара, жоьжахатех лардархьара, массо а АллахӀан бен дан доцуш долу куьчаш, сифаташ, ша мел долу АллахӀан хӀоттош долу сифаташ, АллахӀан шен цхьанна бен доцуш, هو الأحد الفرد الصمد, ша цхьаъ волуш, шеца накъост воцуш. غني عن العالمين, Ӏаламашка кхачаме волуш волу АллахӀ, لا شريك له, шен накъост воцуш волу. АллахӀ Дала оцу лайне боху, жоьжахати чохь уггаре кӀезиг жима Ӏазап луш верг хьа а ваьккхина, цуьнга бохуш ду Дала, хӀара дерриге дуьнен чу мел долуш долу хӀума ша хьайна дӀаделчи, и дуьнен чу мел долу хӀума Ӏаддита реза хир варий хьо, хӀара Ӏазап хьайна ца хилийта вара ша аьлча. АллахӀ боху, субхьаналлахӀ, цул кӀезиг дерг дара ша хьоьгара лехна. ألا تشرك بي شيئا. Шеца ахь цхьанне хӀуманна тӀехь накъосталла ца лацар. Ахь шеца ширк ца дар, и дара ша хьоьгара лехна, кхин доккха хӀума дацара хьуна ша хьоьгара лехна. Уггаре дай Ӏазап долчуьнга бохуш ду иза: أن لا تشرك بي شيئا. Ахь соьца цхьанне хӀуманна тӀехь ширк ца дар. فأبيت إلا أن تشرك بي. Хьо вухкхийтира-кх шеца накъост дар хаьржина. Шеца накъост лацар хаьржина, Делаца накъост лаьцна лелира-кх хьо, хьайга шеца ма лаца бохуш. Оццул Дала къинхетам бийр болуш бу-кх ша цхьаъ вина волуш болчу лайшка. Ша цхьаъ ца вина, Делаца накъост лаьцна болчу наха уггаре дай Ӏазап долчун хьал и хир ду-кх. Тахана лераме бусулба нах, Адам-пайхамар букъехь волуш дуьйна, таханлера де тӀекхаччалц къематде даллалц юкъа мел хилла хир долуш долу адамаш, Дела цхьаъ веш берш, Делаца накъост веш берш шина декъа ма бу. Даимана, цундела АллахӀ Дала оцу мушрикашна юкъахь, Делаца накъост лаьцнарш берриш жоьжахати чу берш хьалаьцча, уггаре кӀезиг дай долуш долу Ӏазап дерг хьа а валийна, цуьнга ду и хаттар. И дуьнен чу мел долу хӀума ма хин лур дарий ахь хьайн дегӀ Ӏазапах хьалхадаккха аьлча, дара ша, я АллахӀ. Цул кӀезиг дерг дара ша хьоьгара лехнарг, боху АллахӀ. Цул кӀезиг дерг дара ша хьоьгара лехнарг, хьо Адам букъехь волуш, ألا تشرك بي شيئا, ахь соьца цхьанне хӀуманна тӀехь ширк ца дар, накъост ца лацар. فأبيت, хьо вухкхийтира-кх. Айхьа ширк дар хаьржира-кх ахь, хӀара айхьа хаьржина ду-кх хьо тахана. АллахӀ Дала со а, шу а шен лазаме хир долчу Ӏазапах лардойла, Дала суна а, шуна а гечдойла. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد الأنام محمد صاحب الخلق العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.